โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีคุณเดี๋ยวก้อนกินจีด้วยนะคะยินดีต้อนรับค่ะคือแบบก็มันนะจากกำลังเซตหลายๆอย่างอยู่เปิดไลฟ์ด้วยการทัชชิ่วอะเมื่อกี้ห้ามตัวเองไม่ทันจริงๆคือแบบว่าปุ๊บเลยอะไม่ได้ภาษาปุ๊บป่ะเนื่องจากแบบกำลังฟุตฟิตจะตามอยู่พอดีสวัสดีค่ะคุณชมมาสวัสดีค่ะเป็นการเปิดไลฟ์ที่น่ารักมากเปิดไลฟ์ด้วยกันจามอะนะคะคือแบบภาพคือจามไม่ไหวจริงๆก็คือตั้งใจจะมาไลฟ์ตั้งแต่เมื่อคืนใช่ไหมคะแล้วเมื่อคืนน่ะก็คือสากลับบ้านมาไม่ทันแล้วกลับมาไม่ทันค่ะทุกคนกลับมาแบบ5 ทุ่มกว่าแล้วอะแต่ก็เลยแบบขอเลื่อนมาเป็นตอนเช้าละกันคือตอนนั้นไม่มีแรงไลฟ์ต่อแล้วหมดพลังงานมากไปแต่เช้าคุณสาไม่สบายเลยปะมันมันขึ้นจมูกนิดหน่อยนะก็เลยทำไมแลบลิ้นอย่างนั้นล่ะภาษากำลังพิมพ์อยู่ว่านี่ก็มาแต่เช้าก็แปลกตาดีเนาะปกติฉันไม่ค่อยมาตอนเช้าใช่ไหมกำลังสดน้ำเต้าหู้อยู่คิดเหมือนกันเลยเสียงมันอู้ค่ะก็คือขึ้นจมูกแล้วก็แบบว่าภูมิแพ้หายใจไม่ออกนิดหน่อยแต่จริงๆตอนแรกก็มันเป็นกว่านี้นะแต่ว่าเนี่ยถ้ากินน้ำเต้าหู้ไปแล้วแบบมันก็ดีขึ้นบ้างแล้วเมื่อคืนไทยมากๆเลยยังไม่ได้ดูเลยอะแต่ยังไม่ดูเลยสวัสดี3เมื่อคืนโดนอีโตผีแกล้งผีใส่หรือเปล่าไม่รู้มีคนตกใจไปกี่คนแล้วจริงเหรอคือสาเห็นตู้แวบๆแล้วสักก็แชร์ลงในดิสใช่ป่ะแต่สาไม่ได้ดูว่าใครมาใครไม่มาอะไรเงี้ยแค่กดแล้วแปะลงแล้วเดี๋ยวก็ตั้งใจว่าจะมาดูตอนเช้าเนี่ยแหละค่ะสวัสดีค่ะคุณชาวตี้สวัสดีคุณธนวุฒิด้วยนะครับสวัสดีครับมาครั้งแรกสำหรับไลน์นี้หรือเปล่าให้คุณสาดูเองดีกว่าเนาะยังไม่ได้ดูเลยค่ะไม่ได้ดูเลยก็กะว่าจะมาดูเช้านี้นี่แหละค่ะเนี่ยเตรียมเอาไว้แล้วเหมือนกันแต่ว่าแบบเดี๋ยวนะมัน40 นาทีเนาะประมาณนั้นคนดูแล้วอย่าเพิ่งสปอยนะแต่ยังไม่ดูเลยเมื่อวานแต่แบบยุ่งมากจริงๆอ่ะคิดถึงมาเงาคิดถึงเหมือนกันโอ้อุ้ยโทษเสียงเสียงไม่เข้าใช่ปะโอเคสับเปิดไลฟ์เป็ดกรอกโค้ดยังกรอกแล้วค่ะกรอกแล้วรับเรียบร้อยค่ะก่อน11 โมงใช่ไหมทานเรียบร้อยแล้วค่ะถ้าอย่างนั้นดูพร้อมกันเลยเมื่อคืนก็มีผู้หญิงหลายคนอยู่เหมือนกันที่กรีดร้องว่าเพราะละมุดมากเพราะว่าละมุดแบบพวกเธอพูดว่าช่วยเหยียบฉันทีจริงหรอกินข้าวยังกินปลาต้องโกะไปค่ะเมื่อกี้แล้วก็ตอนนี้กำลังกินน้ำเต้าหู้อยู่ค่ะก็สั่งปลาต้องโกะมาอยากกินก็ตื่นเช้าจริงๆวันนี้วันหยุดใช่ปะแล้วสายก็ตื่นแบบกี่โมงวะ6 โมงครึ่งอะไม่รู้ตื่นมาทำแมวอะไรกินยาด้วยนะเดี๋ยวกินค่ะเดี๋ยวกินก็ขอพักไว้ก่อนช่วงนี้ใช้ร่างกายหนักใช่ค่ะไม่แล้วคือเมื่อวานสายโดนฝนด้วยก็ไม่แปลกหรอกถ้าสายจะไม่สบายอะเพราะเมื่อวานสายโดนฝนไงถ้าพลาดโค้ดไปเสียดายแย่เลยเติมเรียบร้อยแล้วค่ะจะไม่พลาดแล้วนี่จะไม่พลาดจะไม่พลาดเรื่องนี้เดี๋ยวนะเราต้องใช้ซีนไหนต้องเป็นอันนี้เนาะเดี๋ยวทำไม่ได้เอาแชทขึ้นใช่ไหมใช่โอเคคราวนี้ฉันต้องเปลี่ยนก่อนนั่นนะสักงงไปหมดแล้วนั่นนะผมดีโดนเลี้ยงแต่ตีห้าเช้าไปค่ะถ้าโดนฝนเหมือนกันครับตื่นมาปวดหัวมากเลยเพราะเมื่อวานตอนเย็นฝนมันตกใช่ปะตกแบบ
ตกหนักแบบงงๆอ่ะสาก็เลยแบบใช่สาก็เลยงงว่าสากำลังต้องใช้ซีนไหนในการจับงงไปหมดละแต่นอนตีหนึ่งโอ้ยถ้านอนตีหนึ่งเราเอาเวลาไหนนะนอนนะคะอันนี้โอเคน่าจะโอเคน่าจะโอเคน่าจะโอเคแล้วแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะแท็กเสียงให้ก่อน property เป็นโอเคเดี๋ยวขอเทสก่อนนะว่าเสียงขึ้นไหมเมื่อวานวิ่งฝ่าฝนกลับบ้านมานึกว่าจะสอดรอดเขาบอกว่าถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์อะค่ะการวิ่งจะทำให้ตัวเราเปียกฝนมากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นถ้าเดินนะคะมันจะเปียกน้อยลงนะลองดูแบบอิงใช่ไหมได้เดี๋ยวสันลองดูคุณมิกสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเดี๋ยวนะจะอ่านครบไหมเนี่ยรีวิวแพ็กเกนเชนนี่มีอะไรให้ตื่นเต้นตลอดจริงอัปเดตตลอดเลยอะแบบทำดีขึ้นเรื่อยๆเลยโอเคงั้นเดี๋ยวสายจะเปิดแล้วนะคะต้องนะนะอันนี้ปะอันนี้คืออันนี้คือพรีวิวเนาะแล้วก็อันนี้ก็คือนะมันจะมีคัทHey traveler อย่าพึ่งทาวเวลเลอร์รู้แล้วทาวเวลเลอร์กำลังจะเปิดซับไตเติลใจเย็นนะจ๊ะเดี๋ยวฉันจะย่อตัวเองแล้วนะแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวซับมันน่าจะบังอ่ะถามว่าตัวเองน่าจะบังซับอยู่ขออนุญาตขยับตัวเองกดไม่เงาผมหลงเสียงละมุดแบบอิงแล้วจริงเหรอทำงานเสร็จเป็นพี่เล็กเด็กต่อ สู้ๆนะคะ Hey traveler, what a surprise! เสียงเข้าไหม I คะ didn't expect to see you here. เสียงเข้า I เนาะ bet you didn't waste any time as soon as you heard that Inazuma was organizing a test of courage event, right? Huh? I know you. Oh, what am I doing? Well, obviously you're scouting out the place. I've been investigating the area and I've already figured out all the plans for the event. Of course, I can tell you all the details. We're practically family. I'm Max Middleman, and this is the Genshin Impact version 3.3 special program. Let's roll the version 3.3 trailer. Oh. A friendly word of advice. Test of courage events tend to give rise to a variety of strange rumors and stories. So please, be sure to exercise caution. อินเตอร์ไอคอนว่า Who goes there? So, is there really a ghost around here? Oh, I just have a feeling that it's staring right at us. Are you talking to me? โอ้โห Oh my god. Jester, I have completed the task you gave me. From this day forth, Balladeer and Kabukimono will cease to exist. Did you really think you would be able to see through my plan? Dottore. Dottore! In that case, I'll take some time for myself now. โอ้ไอเด็ก อยู่ดีๆก็ได้วิชั่นเฉย Squall and Fury. You dare to gaze upon me? เพราะว่านั่นคือถ้ากดคิวเหรอ กระทืบฟอทุยไปแล้วเนี่ยโอ้ยอยากได้ Dare to mess with me? โอ้ยอยากได้คนนี้ Too late for regret. Have fun with this gift. Scaramouche, the mere fact of your utility does not make you indestructible. สู้กับตัวเองเหรอ What
สู้กับตัวเองเหรอหรือยังไงคือแบบอ๋ออันนี้คือตัวตรงกลางก็คือละมุดที่เป็นตอนที่เป็นเทพไฟฟ้าป่ะแล้วก็มาเกิดใหม่เป็นเทพลมท่านลมอย่างนี้หรอพอคือแบบเป็นเควสเทพเจ้าก็น่าจะเป็นอยู่แหละเพราะว่ามันมีเนื้อเรื่องฟาทุยเข้ามาของลอตเตอรี่กับอะไรนะเจสเตอร์อะแถมละมุดเป็นตัวละครที่แบบว่าควรค่าที่จะเอามาทำเพราะว่ามันซัสมาตั้งแต่ตอนที่มันมาแรกๆแล้วถูกต้องปะล่ะแต่ก็มองว่าถ้าเขาเอามาทำก็ไม่แปลกแต่เป็นสลับฉากแต่เป็นเนื้อเรื่องประจำของละมุด Hey เอา everyone, and เรื่องอะ welcome to the Genshin Impact version 3.3 special โอ้ program. เป็นแบบนี้น่ารัก I'm จั your งเลย host, Sarah Miller Cruz, the voice of Lamine in Genshin Impact. And today I'm joined by Max, the one and only middleman voice of the one and only Arataki Ito. And I'm Patrick Pedraza, voice of the Wanderer. But up until now, travelers have only known me as Scaramouche, and everyone's been battling me in the game lately. ใช่ฉัน yeah, สู้กับเธอ that's อยู่ true. นะละมุด But to be fair, it's a ต้อง really เล่น cool เควส fight. คาสึฮะ It's a ก่อน really ด้วย cool fight. Yeah, I know. Anyway, I'm super excited to have the chance to share some upcoming content with จะ everyone. ควรกดไหมขอดูก่อนนะว่าแต่ควรจะมีน้องในตีหรือเปล่า Okay, so I definitely saw Erminsul in there, and ใช่ I am มีErminsul really excited to find out more about it. Yeah, that trailer had everything. It had everything. It had action. It had drama. It was lighthearted in places. คนภาคอิโตะแต่ละเสียง Dude, คือ I'm แบบ just super stoked for everyone to see เขาพากย์เก่ง Scaramouche's มากเลยนะ backstory. I'm super เขาสามารถแบบทำให้ทุกตัวเป็นอิโตะได้ speaking of seriously that จริงๆอะ Following the story's development, Scaramouche is still in Nahida's custody. So I bet the question everyone's wanting to know is how he'll become the Wanderer. Yeah, for sure. And there's quite a story behind that. If you're interested, then be sure to play through the Archon Quest เป็นตัวที่ interlude ค่อนข้าง chapter เฉพาะ in ทางเลยน่าจะ version of DPS ใช่ฉัน Genesis. ก็มองว่าเขาเป็น There's DPS so จ๋า much to learn in this quest, แบบ so I hope everyone จั checks ด it ๆเลยอะ Out. Oh, come on, man. You can't just leave everyone hanging like that. Put some hints. Come on, please. Please. All right. How can I say no to a cute Chibi-Ito? You can't. Here's a little preview from the quest. โอ้โห We ran into two people at the academia Oh my today talking God. about an essay. Turns out their topic was about the Tatarasuna incident. From what they were saying, it sounded like lots of Tatarasuna's history is still unexplained. And most of the information we have now is just from people filling the gaps with their imagination. At least that's what they thought. Well, they guessed right about one thing. Tatarasuna was sabotaged. That Oh, was pretty rad. โอ้ my god Wait, why are they talking about Tatarasuna? สวยมากอะฉากเมื่อกี้คือสวย It มาก is interesting, though, to see the Traveler, Nahida, and Scaramouche all together so peacefully like that. Yeah. Yeah, but in this interlude chapter, Nahida will task the Traveler and Paimon with keeping an eye on Scaramouche while we go with him into Erminsul in search of some information. เราได้เข้าไปในอมิงซูด้วยเหรอ So obviously Nahida must have some reason for deciding to keep Scaramouche มา around. เกือไปพอกันเถอะคุณ Oh, สา yeah, totally. And I'm liking Scaramouche's new คุณ style. สาต้องกดใช่ไหมหมีมันอวยหนักเพราะว่ามี AF Yeah, always. จริงเขาอวยมากเลยอะ And at this point, he's known by a completely different name, the Wanderer. I love that name. Okay, so I know I'm not the only one who's curious about what happened. I mean, it looks like he's really changed a lot. Yeah, for sure. But I'm afraid that's all we can show for now. ดูไป Travelers มี will เสียง have to สะจาม experience ไป the ด้วย story โอ้ for ยก็ themselves in เนื้อหา game. ส่วนที่พูดถึงสามารถหาได้ในเกมได้นะ แต่ข้อมูลค่อนข้างกระจายกันอยู่หลายจุดจริงเหรอ Yeah, I guess you're right. Okay, we'll leave the rest for travelers to discover themselves. But the Wanderer is also going to be a new playable character in version 3.3. So Oh, wow. let's talk about that. I'm sure many of our viewers are curious about his talents. Heck yeah, sure thing. Let's have a look at the Wanderer in combat. นี่ไงอยากดูสกิลอยากดูเลยว่าแบบมันจะเข้ามือเปล่าแม่งไม่คลีมันก็จบ It's ปะวะ rather pathetic to force a conversation just to occupy silence. The wind rises. หน้าตัวโกงมากอะ
แล้วก็คือชาเปียกกระทืบโอ้โหกว้างขนาดนั้นเลยเหรอ Alright, Patrick, you're up. Help introduce the Wanderer for us. Sure thing. The Wanderer is a catalyst user and has an animo vision, so he uses wind blades to perform ranged normal attacks. ระ Wait ยะ a ไกล second. Wind blades? Not the same as the Traveler's wind blade, though. Okay. So, as everyone probably already noticed, the Wanderer เนี่ย can เนี่ย hover เนี่ย in สำ the รวจ air โลก when ง่าย he ขึ้น casts his แน่ๆเลยอะ elemental คน skill. มีแน่เลยว่ะ Upon using his elemental skill, he will first deal AoE damage before leaping into the air and entering a hovering state. So, while hovering, the Wanderer's normal end charge attacks will be converted into Kugo Fushudan and Kugu Tofukai ทำไม respectively. ดูตัวโกงมากเลย The อะ damage they deal and their AoE will be increased. Their damage will be considered normal and charge attack โอ้ damage. เป็นฉากเป็น respectively. แบบตีต้อง Also, อัพตี Kugu ปกติ Tofukai will not consume stamina. ไม่เสีย And สตา he มินา can ด้ว remain ย hovering for a certain duration. That's so awesome! เฮ้ยโคตรโกงสวัสดีค่ะคุณลิ I โป้ know, right? But he can't stay hovering forever. While hovering, the Wanderer constantly consumes Kuguryoku points to maintain his hovering state, which is the blue meter you see on the screen. Even if he doesn't move or attack, hovering will still consume Kuguryoku points. Okay. So this mechanic works a little differently than our typical stamina meter. There are many possible actions the Wanderer สำ can รวจโลก perform ง่ายขึ้น while ขอบคุณ hovering เล in ย the air, เวลาแบบ which ปีน all อะไรอย่าง rely เงี้ย on Kuguryoku points rather than stamina. So, for example, sprinting mid-air will consume additional Kuguryoku points to accelerate mid-air. And อัน holding นี้ the ตื่นแล้วห sprint รือละเมอ button มาไล will ฟ์ครับ cause ละเมอมาไล persistent ฟ์ครับ wind พี่เหลียว consumption เมื่อวาน to ก็หลับ maintain ค่ะ speed. สเปซพี่ก็ไม่ So ปลุก this น้องเล effect ย will replace his default ให้น้อง sprint. นอนหลับอยู่เลย Jumping ค่ะสเปซ expends อ่ะ extra Kuguryoku points to increase hovering height. Holding jump will เม cause คานิกน่าสน persistent ใจ ตอนแรก Kuguryoku สัน point นึกว่าเขาจะ consumption มาเหมือนแบบ to เฮ keep โซอ่ะ increasing hovering height. Of course, running out of points will end his hovering state. Oh, เมคานิก okay, เขาน่าสนใจมาก travelers will need to plan แต่มอง their ว่า actions ประโยช while น์ในการ hovering. สำรวจโลกค่อนข้างที่จะ So ได้ with his แล้วก็ talent, Jade Claim Flower, when การตี casting เขา his ไม่เหมือนเฮ elemental โซ เพราะว่าเฮ skill, โซ if ระ it ยะใกล้ แต่ contacts ว่า Hydro, ละมุดเขาเป็น Pyro, ระยะไกล Cryo, or Electro, เนี่ย that ดูดิ แล้วดู instance ฉาก of the ที่บิน skill อ will ย่างเงี้ย receive a corresponding buff effect depending on which element was contacted. So, for example, increasing his Kuguryoku points cap, attack, crit rate, or restoring a set amount of energy upon hitting opponents โกงมากนะ with เนี่ย a normal or charged attack. The Wanderer can have up to 2 different kinds of these buffs เนี่ย อันนี้ก็โก simultaneously. งมากเลยนะ Oh, look, check that out. Part of the halo behind him changes color depending on the buffs you get. So travelers will be able to easily understand what effects the Wanderer currently has. I like that. It's คือโกง helpful มากเลยอ่ะ and ตัว still ท่านลง looks ทำไมมัน really โกงทุก cool. ตัวเลยวะ So, after unlocking another talent, Gales of Reverie, when the Wanderer is in the hovering state, if his normal or charged attack hits an enemy, there is a set chance to gain another buff effect, allowing him to sprint midair without consuming Kuguryoku points. Additionally, this buff effect will fire wind arrows to attack the enemy. โกงมากเลยนะ ให้อารมณ์แบบน้องใหญ่มากกว่าน้องที่กดสกิลเราได้โบนัสโจมตีปกติ Yeah, for sure. คล้าย And if ใช่ you've ใช่ใช่ noticed, อายา there's โตะ a ก็แบบเดียวกัน colorful ปะคะ aura สอนก็รู้สึก light ว่าเหมือน around เขา his จะ body ใช้แบบ to นั้นนะ indicate when that buff effect ถ้าเรา is เอาพี่จง triggered. ไปอ่ะละมุดก็ไม่เสียจังหวะแล้วคุณโทมะ I love all the detail they put into the Wanderer. All right, this brings us to the น่าจะไป Wanderer's กับ elemental burst. นั่นจะไปกับน้อง So, check น้อง this คน out. สวยได้ Upon unleashing his burst, เนี่ยน่ะ he compresses the atmosphere and stomps it down toward the enemy. ขอ So, อีกทีดิ travelers should note that if the Wanderer is in a hovering state when he unleashes his burst, then the hovering state will end and he will begin descending after the burst is completed. Okay, this stomping animation is a little aggressive. Yeah, but it's cool. I know, Hi, and it actually Taylor. suits his character. Yeah, I can't help but agree. Wait. Let's not forget about the exploration talent. Ah, yes. This is an interesting one. The Wanderer can decrease the mora required when ascending bows and catalysts. Hey now, you can never complain about saving Mora, am I right? Okay, Huh? that's ควร true. มีแล้วแหละ All right, ถ้ามัน now ล that ด we've ค่า seen ใช้ the จ่ายในการ Wanderer, let's ตี move บวก on ข to อง the อ่ะ next new character. Are you ready? I'm ready. Yay! โอ้ยนี่อย่างนั้นคนนี้ I'm old now, so every other phrase escapes my แต่เอา ears. คนนี้ Try calling me Madam Farozan, and I'll see if I can pick that up.
าวดาวคนนี้ เนี่ย What is it that you would like to learn more about? Different forms of pressure-based puzzle mechanisms? The base layer design of elemental monuments? Huh. Wait. Did you forget to call me Madam Faruzan just now when you asked your question? Whoa! What? There's nothing wrong with being afraid of thunder, even at an older age. Oh, she sounds gosh. sassy. Yeah, and smart too. สวยอ่ะ So awesome. She's fun. I wonder what her skirt's made I out know, of. her design is so cool and really detailed. I love it. So, even though she looks super young, she's actually an old person? Like, where's my teeth? Well, she's not that old. นิสัยไม่ดี Right. แซวฟันฟอง Faruzan's age is probably still nothing compared to Scaramouche. Mm-hmm. But let's call him the Wanderer, Sarah, please. Okay, you know who I meant. Actually, now that I think about it, yokai can also live a really long time too. That's right, yeah, no, and speaking of age, isn't the traveler's age also จริง อายุของทำให้เรื่องก็เป็นปริศนาอยู่นะ It looks like all of our characters are intriguing. โอ้ปากแจ๋วกัน But หมด it's เลย safe to say that Faruzan is way older than most people in Tibet. จริงเหรอ Faruzan works in the Faruzan คืออายุ Academia's เหรอ Haravatat Darshan and has been a hairbod, which roughly means mentor, for over a century. Oh my god So I bet everyone out there is wondering if she's also some kind of creature blessed with long life, you know? Like Klee? No, she's actually just your regular, typical human being. Oh. Well, maybe not so typical. About 100 years ago, Faruzan was an undisputed 100 ปี genius, ก่อนนะคะ traveling น้อ all around ง Sumeru and solving many puzzles and mysteries. The notes she left behind eventually became the basis of mechanical น้องอา research ยุ for later ก็รวยแล้ว generations. อ่ะเล่ She ม sounds pretty amazing. But หรือ later, จริ she งๆน้องอยู่สมัย accidentally stumbled into some ไอ้นู่น ruins น่ะ while trying to solve ส a งค puzzle. รามมา There, she encountered some strange phenomenon which stopped her from aging, and was trapped there for nearly 100 years. มากกว่า She 200 ดิ eventually solved the puzzle and was able to finally return to Sumeru. Can you imagine being trapped in a puzzle for 100 years? Mm-mm. Wait. So that's how she's been hairbod for over a century. Yeah. And even now, she still has the pride of a scholar in her heart and is a very talented person. It's just that after being separated from the world for so long, she's kind of fallen behind the times now. Oh, hey, I สวย get what เนา you ะ mean. She was แต่มองอย่าง once เดียว a เลยอะ proud สวย researcher in a niche field that has become unpopular after 100 years. So, is she still completely dedicated to her field? Yep. And she often tries using her old age as a means of drumming up support for her ideas. However, I think she'd prefer to be complained about for using her seniority rather than garnering sympathy for her experience of being trapped in the ruins. Yeah, sounds like she's quite the character. I know, right? Okay, so now that we've covered her backstory, why don't we take a look at อยาก Faruzan's ดูอยากดูส abilities กิล in combat? Let's do it. Fight, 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 fight. อีโตะน่ารักจัง 100 years have passed, yet there hasn't been any change to those dumb rules at the Academia. สติงเลตเนาะ Dare to mess with me? อุ้ยสวย Have fun with this gift. สวยอ่ะ I love all the geometric shapes when she's playing. Did you guys see that? Yes, there's so crazy. much geometry. And I took geometry. It looks so cool. Yeah. So, Faruzan is an animo character, and she wields a bow as her weapon. Her normal attacks are the usual bow attacks you'd expect from a bow user, so there's not too much to say about that. But her skills are where things get interesting. Her elemental skill deploys a polyhedron that deals damage to enemies. After using her skill, her next aimed shot will become a special attack that creates a vortex, pulling nearby objects and opponents in. Oh, nice. So she can clump enemies คือต้องวาง together. E แล้ว And ก็ there's ชาร์ also จ E another thing about her special charged attack. It will create a vortex effect at its point of impact. And if the attack hits an enemy or ally member, it'll apply a mark and create a vortex after a short delay. Okay. So it looks like there will be a lot of ไว้ potential รวบ uses for this เล็ก attack. ๆ เบา Travelers will have to experiment with it and see what they come up with. Yeah, I think it'd be amazing to try hitting teammates with the arrow in co-op mode and have them charge into the enemies to group them all together. I'll have to see who wants to try that with me. After unlocking the talent Impetuous Flow, the time required for fully charging Faruzan's next shot will be reduced.
and the arrow will reduce the target enemy's ทำมา ammo เพื่อซ้ำ resistance. ราคาละมุดถ้าเห็นดู In จาก her แบบเนี้ย elemental burst, she deploys a dazzling polyhedron and releases a whirlwind pulse. Throughout its duration, the dazzling polyhedron will continuously move along a triangular path. Once it reaches each corner of that triangular path, it will unleash one more whirlwind pulse. Yeah, 1 minute she's here, the next she's มันจะทำให้มันกระจายกว่าเดิมเปล่าวะท่าเนี้ย gone เพราะมันวิ่งไป3 มุม for years. แล้วลมมันกระจายออกเป็นแบบเป็นวงกลมเห็นปะ Even อย่างเงี้ย Sato's คือมัน jokes ไม่ are น่าจะ funnier รวบ than ปะ that. มันน่าจะกระจายมันออก Alright. Anyway, let's hear what effects these whirlwind pulses have. Sure. When the whirlwind pulse hits opponents, it will decrease their animo resistance. It will also apply an animo damage buff effect to all nearby party members when it's unleashed. Travelers should note that the effective range of this buff is quite large, and it's not just within the whirlwind pulse itself, so there's no need to go chasing the polyhedron. After unlocking her talent, Lost Wisdom of the Seven Caverns, when a team member uses normal, charged, or plunging attacks, elemental skills, or elemental bursts to deal animo damage to an enemy, ทับ the ท่านล damage ม will increase based on Farazan's base attack. โอ้ This โห effect can only be บัฟตา triggered เป็น once TK for เหรอ a certain duration of time. Oh, so it seems That's she'll be a good, huh? solid support. Yeah. Totally. And as a researcher of mechanics and puzzles, Farazan has taken it upon herself to explore many ruins, with her ล travels มอันติ taking ทำ her ดา all เมจตอน across เสก Sumeria. แล้ววิ่งไป Her มาแค่8 exploration สถา talent นะ reflects this, and she gains more rewards. ไม่ for ถ้า dispatch 8 ส on ถานะ a อย่างเดียว Sumeria สาวว่ามอง expedition มันน่าจะ for กระเด็น 12 นะ hours. คุณ Sure เฮี no ย other เพราะว่าเมื่อ mentor กี้ in ถ้าดูจาก Galactica ภาพ has อ่ะ 100 มัน years of experience in solving มันกระจาย puzzles. แล้วมันกระโดด I'd say that's pretty กระโดด hard ง่าย to อ่ะ beat. ถ้าเกิดว่าจะเอา So, มารวบ the ก็ big น่าจะยาก question is, when หรือ do เปล่า travelers expect to get these new characters? That is a good question. Let's talk about คุณ the ฐานะจะก upcoming ดแล้ว event เนาะ wishes. กดค่ะ In the เอา early น้องผู้ part หญิง of นะ version 3.3, the Wanderer and อาจจะ Arataki ไม่กดอาวุธ will ละ be มุดเพ available ราะว่า via their own event มีอย่างอื่น wishes. แล้ว Farazan will also be making her debut in these event wishes. In the later part of version 3.3, Oi! we'll be seeing rerun event wishes for both the Raiden Shogun and Kamisato Ayato. And last but not least, the new 5-star catalyst, Tule Tula's Remembrance, will be appearing in a new weapon event wish. อาวุธ And ดู that's เหมือนจะ not เป็น all. ของซูเม In รุ version มากกว่าที่จะเป็นอิ 3.3, นาซุมะเลย two อะ brand new artifact series will become Oh! available. So travelers should be sure to check out the corresponding domain. Woo! More artifacts! All right. I hope travelers will have fun Animal experimenting and Law. trying new combinations with When these. chat attack hit Yeah. opponents We've already equipment talked about a ton of new content, so normal why don't we speed take โอ้ a โห quick break with โคตร another บัฟละ redemption มุด code? เลย Sounds good. increase Roll out the element ชำนาญ code. ธาตุ Woo! เฮ้ยโคตรบัฟละมุดเลยค่ะ ทั้งของทั้งอาวุธทั้งอาร์ติแฟกต์ทุกอย่างเอามาบัฟหมดเลยอะคือแบบหุ้นขึ้นอะหุ้นขึ้นแบบขึ้นรัวๆมากอะคือแบบเฮ้ยมันจะอวยอะไรขนาดนั้นอ๋อกดผิดขอโทษค่ะ มันจะอวยอะไรขนาดนั้นน่ะแล้วก็มีอาร์ติแฟกต์มาใหม่นี่โอ้โหต้องฟาร์มกันอีกเท่าไหร่เฮ้ยเห็นไหมโอ้ยหาวเห็นว่าถ้าทำทีมดีๆนี่ตี้ไวสุดในเกมมันน่าจะอย่างนั้นเลยค่ะใช้ปอนใช้กับ DPS ลมสดแล้วน่าจะใช้สับมาเฟิร์มเท่าไหร่แต่ว่าหุ้นมันกำลังจะขึ้นแล้วค่ะนี่รูที่แบบใครบอกว่าหุ้นไม่ขึ้นนะหุ้นกำลังจะขึ้นแล้วนะไหนดูสิ Welcome back to the version 3.3 special program. Okay, Patrick, what do we have next? So next, we'll be covering the upcoming events for the new version. That's right. We've already mentioned the Test of Courage event. คือมันดังเลย And ค่ะ sure แบบ many ปวด of หั you ว were wondering about that, so let's start there. Aha! You must be here to participate in the test of courage. I can already see a dark เฮ้ aura ย surrounding กิ the จ two กรรม of you. ช่วงนี้เหรอฮาโลวีนเหรอ Carelessly go running มันเลย into มาแล้ว the นี่ event. All it'll take is one little misstep, and the darkness will swallow you up. Some strange and unusual things may occur along the way. If you ever feel you can't handle it, you may withdraw from the event at any time. ไอ้สักกิน This น้ำ is เต้าหู้ your แป๊บนึง last นะ chance. I'll count it down. 3, 2, 1. Welcome to the test of courage. Enter at your own risk. That was pretty interesting.
Yeah, อ้าวแต่จ I ริง mean, ๆอี it โต้มัน is ลง a ตู้ test ปะ of วะเมื่อ courage. กี้เขา So บอก I'm มันลง sure มา there'll be ใช่ปะ some อีโต้มา scary พร้อม stuff สการลง going มุ on ดใช่ไหม I ain't scared. Anyway, to successfully clear this event, we'll be facing a series of little tests. Ooh, what's this? Tests, you say? Yes, that's right. Word has it that if you walk around the test of courage, you might find yourself encountering a special sort of game. อืม We've already got the rules down, so I'll do a quick introduction. Basically, travelers will have to control อะไร a วะเนี่ย bouncing bar to bounce a ball and use skill ball effects to break as many อยาก bricks เล่ as นน่ะ possible. Okay, I'm liking this one. Seems pretty straightforward. During the Oh. game, travelers will be able to trigger elemental reactions to break bricks more effectively. Nice! It even has elemental reactions. Yeah, we can control the character to move the bar. When the character we're using is either pyro, hydro, cryo, or electro, the corresponding element will be applied to the bar. By switching characters, you can change the element of the bar. Okay, all the pieces are falling in place now. The bar can infuse a certain element, and the blocks also have their own element. So causing a skill ball of one element to hit blocks of different elements will trigger elemental reactions. There, how'd I do? Yep, you nailed it. The bar will add the element เป็นคลาส corresponding to สิก your เกม character. ที่แบบว่า Besides triggering น่าเล่น reactions นะ the way you just mentioned, if a skill ball is already infused by an element and it hits the bar, it will also trigger a reaction, causing the skill ball to have some additional effects. แต่น่าจะใช้เวลานาน When อยู่ค่ะใน preparing การ your เล่น team, you can equip modifiers to receive various buff effects, which will help you successfully clear the challenge. Oh, nice. Also, when there are less than a certain amount of bricks on the board, and the ball lands another hit, the bar will unleash fireworks. Whoa, cool. Yeah. Travelers can utilize this effect to break some bricks that would normally be difficult to hit directly. It's like a bonus ควบคุมมันอาจจะดูยาก Oh, Yeah. sweet. แต่น่าสนใจมากอัน So, เนี้ย travelers will need to select characters of the right elements, equip the appropriate modifiers, and use different elemental reactions to break bricks and score more points. And then travelers will be able to use their points to exchange for rewards in the event shop, correct? That's right. Also, travelers will have the option of teaming up and playing อ๋ the อเล่ event นควบ together ได้ in ด้ co-op วย mode. Oh, looks like a lot of fun. Yeah, super fun. Yeah, in addition to this minigame, the Test of Courage storyline will also contain more แจกอาวุธ challenges. ใหม่ด้วยเหรอคะ Travelers สี will ดาว even have a chance to meet with some good friends again, so be sure to check out this new event. Alright, let's move on to our next event. Okay, so next up, we have a race event called Across the Wilderness. Your objective, collecting balloons. I don't know. มัน Seems แจ like the Wanderer's abilities might come in real เอาอีก handy แล้ here. ว I know, right? So, in this event, each stage will have wilderness balloons scattered all around. Travelers will need to find as many wilderness balloons as possible within the time limit to earn increasingly แล้วคือกลับ better มาเก็บ rewards. ลูกบอลมันแตก So อีกแล้วว่า during แล้ the ว challenge, travelers will be able to utilize their character's skills and talents. อะไรวะเนี่ So ย it'll be important to assemble the คุณ right สาขอตัว team ก่อนนะคะ depending โอ on เค the traits ค่ะ ขอบ and คุณที่มา terrain หากัน of นะ the วันนี้จะ challenge มาเช้าด้วยแหละ Oh, interesting. Yeah, so เดี๋ยวสาดู travelers จ can บว่าจะ also เล่นนิ use ดหน่อย something แล้วก็ called ลง the แล้วค่ะ Wilderness Compass to obtain various buffs, which include enhanced jumping capabilities, increased movement speed, or เอาเรื่องว่ะ unlimited อันนี้คือ stamina, etc. Ooh, cool. However, you can only claim one buff during each challenge. You must consume blessed energy to use the โห compass ปี and นหลัง gain คา the selected buff. ต้องใช้ You may คา charge ส the หะ compass up เอา by มาขาย finding ละมุด wilderness นี่หว่า balloons เอ้ย or เอามาขาย interacting ละ with มุด blessed energy in the challenge. Or แอบ you เสีย can ดายเหมือน always กัน wait for the นี่ compass สั่ง to มาเช้าด้วย passively ไง charge เพราะ over แบบ time. Yo, กลาง this คืนว่า event is จะนอน pretty แบบเต็มที่ crazy. เต็ม It's ที่นะ almost like ช่วง watching นี้เหนื่อยมาก parkour. Yeah, there are two different kinds of wilderness balloons in these challenges. The first is harvest เฮ้ย balloons, คือมันเอามาขาย which ละ will มุด increase อ่ะ the มันไม่ได้ overall ขายคาส progress หะ of เล your search ย for wilderness เนี่ยคือ balloons. เอาละมุด The มา other แล้วเอาละ kind มุด is มาบิน sonar อ่ะ balloons, which will cause several harvest balloons to appear around you for a set amount of time. That's awesome. อุ้ย So there will be 5 stages ขาย available for เก่ง this event, นี่ and travelers will need to consider the conditions and terrain อ๋อ of มี each ทุก stage แม to ป come up with the best way to complete it. Also, travelers may team up in co-op mode for challenges. Ooh, more chances to play together. I love it. Yeah, same. Okay, let's move on to our next event. Everyone's favorite game of hide and seek is back with the Wind Trace event. And of course, this is going to be another co-op event, and I for one am super excited for it. There's nothing like a good ไม่ co-op. เป็นไรนะ Many แต่ of ดู you might ก่อนว่ากลาง already คืน be ถึงจะมา familiar อีก with รอบ this ไหม event แต่ by ว่า now. อาจจะไม่ได้มา But there นะ have been ยัง a มี few กิจกรรม changes. ที่ยังไม่ได้เล่ Let น me แต่จะต้อง introduce ไป what เล่นหลัง travelers บ้า can นแท expect น to see this time around. We can probably skip some of the basics this time. You know, players either hide or seek.
and then... Okay, wait a วิน second. แทร There actually เขา might แอ be บ some เหรอ new travelers out there เขา who've แอบ never มาเหร seen อ this event before. So why don't you start with some of the basics? Right, good point. Okay, let's start at the beginning then. This Ôi, is thốt a hả? game with a long history in Mondstadt. Travelers will be split into two different sides, the rebels and the hunter. You will need to use skills and master the art of hiding or chasing down others to win this event. The goal of the hunter is to capture all the rebels, while the rebels run or use other means to keep themselves from getting caught by the hunter. Okay, that's straightforward enough. So, what else you got for us? Well, อยากเล่น some ซ่อนแอบ travelers may อ่ะ remember playing as the rebels and getting caught early in the game. Once that would happen, all you could do was spectate and watch the rest as the others continue playing. But this time around, once you're caught, you'll still be able to participate in the match even in observer mode. Ooh. Yeah, it's pretty cool. Once you're in observer mode, you can't be seen by other players and will receive the illusory beacon skill. This skill will allow you to place a random beacon to confuse the hunter. If your beacon successfully kills the hunter and is destroyed, then the hunter will suffer an obscured vision effect. So even after you've สวัส been ดีค่ะ captured, ขอ you ง can วิก be กี้มา like ส a วัสดี little คุณซี ghost ซ่านะ trying to คะ help your teammates by disrupting the hunter. Yeah. That's pretty fun. And at least you won't have to sit there and just watch the rest of the match anymore. Exactly, but what does the hunter get this time? I mean, we gotta keep it fair. Some new windward arts have been added for both the hunter and the rebels. The hunter will now be able to use the hunter's net. This net can be thrown and will remove any rebel disguises within its range, and will notify the hunter that a rebel was detected. If a beacon is caught in the net, it will be destroyed and the hunter will not suffer from obscured vision. Nice. So I guess if you love playing Hunter, you'll probably love สวัส this. ดีท่านสา Oh ว yeah, คุณโยโตะนะคะยินดีต้อน The รับนะ skill ไม่ rebels เจอ used นานเล in ย previous versions of the game to place beacons ผมตื่น can เลยละ now อาบ only น้ำไป be used ขอให้ by กับคุณ players สัก in observer mode. ชายยังไม่อาบ However, น้ำเลยค่ะ the คุณ rebels will be able to use an all-new พอตื่น concealer มาก็ไปล้างหน้า beacon แปรง skill. ฟันแล้วก็ม This อง skill ไป will allow you to ไปเอา deploy a ปลาต้อง beacon โก for กับ a set duration น้ำเต้า and หู้ที่ remain สั่งไว้ใช่ invisible ปะก็ while ไป you're กิน around มา them. แล้วก็ขึ้นมาเนี่ยค่ะ All players, including your rebel teammates, will be unable to see you while you're invisible. น่าเล่น If มาก the เลยอ่ะ concealing beacon is destroyed by the hunter, then the hunter สาม will จุด have สาม their vision obscured for a short มาเลือก time. น่าจะเข้ม Sounds pretty ข้น fun, แต่ huh? ก็มีความผ่อนคลาย Yeah, โดย so การ even เอา if you end up ซ่อน being แอบมา captured by the มาล hunter ง at the ด้ว start ย of อ่ะ the game, อืม you'll still be able to participate and assist your teammates. And did I mention primo คนแอบ gems ได้ and บั other ฟด้วยค่ะ แล้ว rewards? คนหาก็ Ah, ได้ the บั good ฟเช่น stuff. กัน You เหมือน should เขา check it มัน out. ต้องแฟร์อะเขาก็เลย Oh, เอาส that's กิลมาใส่ awesome. แฟร์อยู่ Seriously, I can't wait to play with friends. Okay. Our แต่ฉัน next ไม่ค่อย event ชอบกี่ is โคออก a ไงโคออกที่เล่น combat-based กับคนน event. อกอ่ะ Time for some combat! In a forbidden place warded by dust and sand, mysterious foes have assembled lines of fortifications to ไม่ stop นี่นี่ your อันนี้เลย coming. ใช้กล้ามล้วน That's right, a new edition of Misty Dungeon will arrive in version ๆรอบ 3.3. ที่แล้วแค่เอากิจเข้ามาใส่แล้วมันไม่ได้บัฟเลยเพิ่มเติมอ่ะมันก็เลยรู้สึกเหมือนแบบง่าย เพราะว่าที่แอบมันไม่ได้เยอะขึ้ Each น has ไง a different ley line disorder, and travelers will have to adjust their teams according to the disorder's effects and the distribution of enemies. There will โอ้ย also เนี่ be ยอย่าง trial เงี้ยชอบเลย characters for you to select from as well. After entering the domain, travelers will need to go and complete 3 challenges สา to มนาน collect นาน ancient น่ะ runes. สำนานแน่เลย After อ่ะ collecting power from 3 ancient runes, we can power up the control array and proceed to the final challenge. Also, throughout the trial, additional benediction mechanisms and challenges will appear. Travelers may choose to interact with these to increase the ley line disorder's effects or revive and heal your team. You know, อ๋อ if it เอา weren't ค for ล้าย me, ๆเดิม I'd แต่ say ว่า just ย้าย go มา for อยู่ all ทะ the เลท challenges. รายอ๋อ I know, but travelers should keep in mind that the challenge objective for each trial might be different, so be sure to check the objective and aim for that while proceeding. In terms of rewards, travelers can look forward to winning primo gems and other various prizes. Yes. พรีโมเจม Ooh, I like prizes. And last but not least, version 3.3 อ๋อ will also รอ have มานานแล้ว ley เลย line ล่ะโอ้ overflow โห events. Travelers can look forward to saving their resin and earning more Mora and experience books. Nice. เพราะว่าหนั That's งสือ awesome. จะหมด And แล้ว that'll be ค่ะ great for all the travelers out there still หนังสือ leveling อั up พตัว all ละ their ค new รอ่ะ characters. And even if you don't need those resources now, it's always good to stock up and have more on hand. Am I right? Yeah. So, travelers looking to upgrade their characters won't want to miss this. Yeah, I mean, this is all good stuff. In addition to the new version's limited time events,
Version 3.3 will also be adding a new นี่ไง permanent game mode called Genius Invocation TCG. Genius Invocation TCG! But before we get into that, let's take another quick break and enjoy our redemption code. สวัสดีค่ะ Slap that code ส on วั the สดีค่ะ screen. คุณมาโมนินตะลำนะคะมาแล้วเว้ยเกมการ์ดโอ้ยจะไปขี้เกียจน่ารักมากเลยอ่ะฟิตดูมีชีวิตชีวามากเลยอ่ะน้องฟิตอ่ะแล้วน้ำตาลก็เอ็นดูมีเดียวหน้าด้วยเรารอดูว่าเขาจะมีเมคานิกในการเล่นมินิเกมนี้แบบไหนออสเหมือนไก่บูบี้น้องเป็นนกว่าจะจีบออสมาอยู่ที่บ้านสางออสจะมาหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวนะสาขอหาอันนี้ก่อน Welcome back, everyone. During our journey into VAT, we've stumbled across several NPCs talking about a game called Genius Invocation TCG. So next, we'll introduce this card game that's been taking to VAT by storm. In the version 3.1 special program, we already revealed that Genius Invocation TCG will be a card game where we can challenge various characters and NPCs or battle against your friends. But there is actually a legend behind this game. It is said that a young guy in Sumeru found an ancient casket of tomes in the attic. He opened it and discovered that the soul of an ancient TCG player called the Crocodile King had been captured inside. Oh, what a name. It turns out that the Crocodile King was King Deshret's ผู้ใต้ viceroy, บังคับบัญชา battled ของ an ซากาเล opponent คิง named เนี่ย the นะ Ibis King. รา During ชา the นก match, กุลา ก็ the คือออสเหรอ Crocodile King fell prey to คือ his หมายถึงว่า opponent's สู้กับออส speed นี่เหรอ and was sealed away in the casket of tomes. Ouch, game over. After being unexpectedly released by the kid, the Crocodile King possesses him and helps him to gradually climb the ranks to becoming a legendary TCG player. Nice. Hang on, is it just me or does that kind of sound like a plot to จริ a ง light เหรอ novel มูน or something? ได้เวลาดูเอล It turns มัน out ทำเป็น that คอนเทน Guide ต์เล่นกันในไล Publishing ฟ์ House ได้ is ไหม about to แต่ release ต้องรอ a ดู hit เม light คานิก novel มันก่อน series การ based เล่น on มันก่อน Genius ว่ายังไง Invocation แต่ TCG. คิดว่าทำได้นะ Okay, มันน่าจะ now โค this ออ is กได้ starting to อ sound ยู่ like a แล้ว plug for Yai Publishing House. ใช่เล่นมาไลฟ์เช้า But แท anyway, นนะวัน that's นี้ the แต่ legend ว่า on สา how ว Genius เมื่อวานกลับ Invocation บ้านแบบ TCG came to ดึก be. มาก Though it's probably just a story they came up with for marketing the game. So while you were telling us about the story, I was over here researching the rules to the game. Basically, Genius Invocation TCG is a game จัด where you เด็ก use a ให้ดูเอล constructed กับ deck ฝ่าย of ตรง cards ข้าม to duel against an opponent. The objective is to defeat all of your opponent's character cards. That's right. Also, there are many features and mechanics in the game that resonate with Genshin Impact's gameplay, so it shouldn't be too hard for players to get the hang of. Right, I even saw some elemental reactions in the gameplay. Yup, a constructed deck must contain แหม character เอาใคร cards. เอาดิ And ลุก as ไป you กับ might เคยะ expect, these character cards have a normal attack, an elemental skill, and an elemental burst. So when a character card deals elemental damage to an enemy, it will cause them to be affected by that element. Then you can switch to a character card of a different element and use their abilities to trigger an elemental reaction. PVP Did you แร guys กของ notice เก that ม there are นี้ even ใช่ใช่ monster character cards? Can we even make a deck of like just the น่าจะ monsters โคออ from ฟ the แหละค่ะ game? อันเนี้ยเพราะว่ามัน You're really getting มันต้อง into เล่น this, คู่ Max. อ่ะ Heck yeah, I am. อาจจะมีเล่นกับ I like NPC card แล้วก็โค Who ออฟได้ doesn't? So in Genius Invocation TCG, all actions require you to spend elemental dice. Each round, both you and your opponent will roll 8 elemental dice. Each of these elemental dice can have any one of 8 elemental attributes. Hold on, but there's only 7 elements in the world of Teyvat. You're right. So in addition to the 7 standard elements, there's also one called นี่ the อันเนี้ย Omni มัน elements. เป็นซัสมากนะ มันบอกว่ามี7ใช่ป่ะแต่ว่ามันบอกว่ามันใช้8ธาตุธาตุที่8คือธาตุสีขาวของทาวเวลเลอร์จำได้ไหมที่มันเป็นตอนแรกที่เรามาแล้วเราเป็นตัวสีขาวที่แบบไม่มีธาตุอะไรเลยอะก่อนที่เราจะไปกดธาตุลมอะ Also, elemental dice can be used to switch characters
or play a variety of อันเนี้ย other โคตรซัส cards, เลยนะ such as equipment cards, event cards, and support เพราะว่า cards. เดิมทีทาวเว All ลเลอ these ร์เป็นสี cards ขาว create the potential for a variety of strategies. Right. While playing Genius Invocation TCG, travelers can earn player experience, which will increase your player level. As your level increases, you'll be able to challenge more characters and NPCs. By ใช่ completing ถ้าเริ่ม challenges, เกม you may earn lucky อย่าง coins, ซัส new อะ cards, or other rewards. Lucky อย่าง coins เนีย can น be exchanged in the event shop for cards, อุ้ย or ครับ can สวย even unlock dynamic skins for certain cards. Dynamic skins? Those are cards that have moving illustrations, right? That's right. All character cards can โอ้ unlock อยากได้ a อยากได้ อยากได้ dynamic skin. After unlocking that, there'll even be a cool bonus animation whenever you cast that character's elemental burst. Cool. And if you're confident in your TCG skills, you can also invite a friend to duel. นี่ไงเจอเพื่อน After มาดู reaching เอ a high ล enough player level, you'll even unlock a matchmaking mode. So be sure to give it a try. Travelers should note that playing against your friends or other travelers won't count towards any leaderboards or provide any rewards. ไม่ได้ So ก็ you เฉ can ย relax. It's all just for fun. ๆเอาว่ะพี่วิว Okay, that's everything we have for Genius Invocation ใช่ TCG, ลงทุน and มาก that ค่ะคุณ brings ทำงาน us เพ to ราะ the ว่า end of การ today's ทำไลฟ์ special สตรีม program. แบบนั้นมัน So, โคต what ร did you เปลือง think? ตังค์ Why does it have to be over? โคตรใช้ตังค์ There's สู so ง much นะ that this version has to offer. Yeah, I can't even take it all in right now. I'm just super stoked to be part of this. กดละมุดไหม น่าจะกดละค่ะ ดูจากการเล่นเมคานิกนะ ถ้าไม่นับความเบียวของน้อง เมคานิกน้องน่าเล่นมาก The new characters look cool. ๆ เดี๋ยวจะเปิดพัดลมมาร้อน Scaramouche hovering. Like, that's insane. I know, that's awesome. That's super dope. That's awesome. And I cannot wait to play in some of these events and mini games. I'm super excited. This was so fun. I'm really glad that we got to do the special program ส together. วยใช่ไหมต้องมีคนเล่นวินยูกิมีอยู่แล้วค่ะยูกิเขารอตั้งแต่แคนเดสมาแล้วคุณเนี่ยตาโคตรแกล้งน้องเลยอ่ะ I'm so happy. This is my first one, so thank you. แต่คิดว่าเขาเอามาลงในเกมเป็นมินิก่อนแล้วอาจจะทำการ์ดออกมาขายอะค่ะ Seriously, I'm Do just you like... feel special? สวัสดีคนแฮปปี้อนิเมะด้วยนะคะ Well, I think this is the end of our special program. So I hope everyone enjoyed it. Oh, shit, and why, yeah. we'll see you in game. Okay, bye. Bye. Okay, bye everybody. Bye, everyone. See you later. จบแล้วอุ้ยวัยรุ่นใส่ย่ออย่าเพิ่งวิ่งวัยรุ่นใส่ย่อ แต่กำลังนั่งนี่ไงวัยรุ่นใส่ย่อไหมคะคือแต่กำลังนั่งดูไอ้นี่อะไรนะไอของคุณเจมอ่ะติด จัวแล้วจะกดแล้วใจนี่อยากทำเกมแยกแล้วคอสเกมหลักนั่นแต่ว่าเขาน่าจะทำออกมาขายแล้วก็ดูเอลกันในโลกจริงอะค่ะแล้วก็เพราะว่ามันขายได้แน่ๆอันนี้คือคิดได้เลยว่าขายได้แน่ๆดามูดเป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่ากดนะในแง่ของเมคานิกหลายๆอย่างรู้สึกว่าคุ้มค่าแน่ถ้ากดมาแต่ว่าถามว่าชอบไหมก็อีกเรื่องนึงใช่เผื่อมันจะมีการแรด้วยพูดเลยนะแล้วก็กำลังจัดระเบียบแบบนี้นะคะแบบนี้เหงาโอเคแล้วก็ปิดอันนี้เปิดเกมแล้วก็ปึ้มแล้วนี่นะครับเสียงเกมมันน่าจะยังไม่เข้าเพราะเมื่อกี้สับปรับไปเป็นเสียงโปรแกรมโคดโอเคอึ๊บโอเคคนยังไม่ทำอะไรนะเสียงเกมเข้าไหมเข้าเนาะ
คุณชายจะกดอะไรอย่าลืมสิครับพี่แต้มอุ้ยโอ้ยพี่แต้มมาเป็นทุกทางให้เธอแล้ว จริงก็จริงนะเกนชินเป็นทุกอย่างเลยอะเอาทุกเมคานิกมาเล่นหมดเลยเกมการ์ดเกนชินเห็นร้านอื่นแบบมาขายอยู่นะส่วนมากจะเป็นการ์ดเก็บไว้สะสมใช่แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นของ Official ไงวันนี้สัตว์เดือกตัวแค่นี้แล้วกันนะ วันสัตว์จะกดอะไร สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันนี้ผมมองเขาทำมาแบบคนดักคนที่ทำเถื่อนใช่เพราะคนทำเถื่อนมันเยอะไงไอดีของใครไอดีชายเองค่ะไอดีของชายเองค่ะทุกคนรีบเลยตกใจฉันหน่อยจะเป็นอะไรไป ของชายเองอ๋อปกติไม่เล่นเส้นรู้หมดเลยว่าแอบเล่นเส้นหญิงอะว่าจะ就这么做吧。ของชายเองของชายเอง ของสานี่ไง向着星辰เดี๋ยวโอ๊ยวันนี้นะย่อๆบทตกใจนิดหน่อยนะเดือนนี้ ขอบคุณสำหรับดูทำมา1,000 บาทค่ะนะขอบคุณสำหรับตัวเนนนะคะบทเยอะๆมาได้เลยอย่าทำไปให้นะหวานเจี๊ยบคุณสาหวานเจี๊ยบอะไรเอาลองไปเล่นไอ้นี่เฉยๆก็คือที่เอาไปเล่นเพราะว่าเอาไปฟาร์มของให้หนิงกวงอะค่ะแต่กำลังแก้อาร์ติแฟกต์หนิงกวงอยู่ขอบคุณสำหรับตัวเนนนะคะนี่ไงสากำลังแก้อาร์ติแฟกต์นนอยู่เพิ่งได้อันนี้มาเมื่อวานกำลังบวกอยู่อ่ะเนี่ยมันไม่มีของให้บวกก็เลยไปฟาร์มลองบ่อยๆแบบนี้ระวังจะติดใจนะครับก็ที่เอาไปอ่ะเพราะว่าดันเนี่ยมันต้องใช้ไฟอ่ะไม่งั้นมันช้าแต่ไม่ชอบรออย่างแบบเดี๋ยวมานะเดี๋ยวจะเย็นปกติไม่เห็นใช้ทีมนี้เลยใช่ปกติไม่ค่อยได้เล่นทีมนี้ค่ะดันไหนนะครับดันเนี้ยค่ะอันนี้มาดันนี้มันต้องล้างบัฟไงฉันก็เลยเอาน้องเอ็นเฟยมาใช่ปะแล้วฉันก็เอาหวานเจี๊ยบไปเล่นไปลองดูว่าล้างบัฟได้ไหมเพราะว่าฉันลงดันหาไอ้นี่ให้ใครนะให้หมีกวงเนี่ยมันต้องใช้น้ำแข็งไงมันเป็นน้ำแข็งไงแบบน้ำแข็งใช่ป่ะแล้วฉันก็เลยเอามาแบบนี้แล้วก็ปุ้มแบบนี้ใช้ไฟปุ้ม8 ท่าอย่างเดียวงงไหมเนี่ยพอเสร็จปุ๊บแล้วมันจะมีไอ้นี่ไอ้2 ตัวนี้แบบนี้แล้วคือมันก็ต้องเอาไฟไงสามเบื่อพวกเอมเบมก็เลยมาลงอันนี้โอ๊ยเห็นปะโล่แตกคือปุ๊บเลยปั๊บจริงๆมันห้ามใช้ไฟอะค่ะมันห้ามใช้ไฟแต่ว่าถามว่าสนใจไหมก็ไม่อะติดไฟเผาไปเลยอย่างเงี้ย3 เมืองต่อไปเป็นเมืองแห่งน้ำสินะน่าจะฟอนเทนก่อนแล้วก็ตามด้วยนัดแลนะคะเนี่ยแล้วก็มาดูว่าอาร์ติแฟกต์ได้ไหมรู้สึกกับฟอนเทนก่อนนะเห็นแอบมีคนบอกว่าต้องไปทำใบสอบชำนาญธาตุมันเกลือมากเลยนะ
ถ้ากลับไปเอ็มเบมก็ไปอินาซุมะใช่ไหมถ้านั้นสายจะใช้น้ำแข็งเนี่ยแต่ก็วนๆดันงงไปเรื่อยๆอ่ะไม่คราฟแรกกันหรอไม่คราฟค่ะชอบฟาร์มยุติธรรมจริงหรือเปล่าอาจจะไม่ก็ได้นะถ้าน้ำแข็งใช่ไหมตอนเนี้ยไอ้ดีนี้มันไม่มีน้องคนนั้นไงก็เลยต้องเอา但愿配合顺利。มีของหรือเปล่าไม่มีประเด็นคือมันไม่มีของเพราะว่าถามว่าจะใช้ไอ้พวกเนี้ยเนี่ยไอ้พวกเนี้ยใช้พวก5 ดาวเนี่ยถ้าสาเอาน้องคนไม่คลีของสาไปเดินเล่นดูแน่นอนเราต้องมีโล่มันใช้ฟีดไม่ได้อ่ะฟีดมันเอาเทปไม้ไปดีกว่า遇上难题了，和我说说。ไม่ได้เข้ากันเลยคอโบไม่ได้เข้าเลยที่นี่คือเทปน้ำเป็นคนแปลก บทนักสืบต้องมาใช่ต้องโหน่าจะวุ่นวายน่าดูเลยเอ็มเบมจริงๆของหวานเจี๊ยบนี่ละลายห้องนี้ไวใช่ห้องนี้ไวค่ะเราไม่เอามาเพราะมันจะกระโดดกระดอย此即智慧之殿堂。别想跑！站立吧！ ดูสิมันจะขี้ไหมไม่ได้ใส่ของอะไรดูออกเลยไม่ได้ใส่ของเฮโซไม่ได้ใส่ของเฮโซไม่ได้ใส่ของก็ว่าทำไมมันเบามันถึงโฟกัสนี้อยู่ว่าต้องเบาสิปกติก็ไม่ขี้อยู่แล้วตีทีละ700น่าเกลียดมาก84แล้วดูดิมันจะขี้ไหมโรซาเลียเสียงจีนเท่โรซาเลียเท่มากเป็นตัวละครที่เท่แบบเท่เวอร์วังอลังการดูมันออกเกลือแล้วเกลืออีกแต่กำลังบัฟหมิ่งกวงให้ดีขึ้นเพราะว่าเป็นตัวอวยสาที่สาเลี้ยงน้องมาตั้งแต่แบกมาตั้งแต่ชาติปางก่อนยันปัจจุบันนี่ก็เลยไปหาของมาฟาร์มนี่ฮะคือแบบนี้ดันก็ย่อยสิหนิงกงก็สแตทเพิ่มขึ้นมานิดนึงอ่ะเพราะว่าสับเปลี่ยนของ62 132 145ชำนาญท่า0ชำนาญท่าคือ0ดูสิมันจะขี้อีกไหมเฮโซฉันเบื่อเธอเหลือเกินไหนดูประจำวันรู้สึกยังไม่ได้ทำอ่ะนี่แหละปรับปรามฝุ่นมอนเตอร์ได้เลยจริงๆถ้าเอาไรเดนมามันก็น่าจะแปะง่ายกว่าเนาะแต่จริงๆเมื่อกี้ที่เอาโรซาเลียไปเพราะว่ามันแปะไม่ได้มันใช้ไฟฟ้าแปะแล้วมันไม่รอดเด้นี่ไงเรามาทำไหนวะอันไหนอะเสานู้นเหรอคือเฮโซอ่ะมันเป็นเมคานิกแบบตีสั้นตีน่าสนใจใช่ไหมเอานักเวทมาถือหนังสือต่อยแต่แบบละมุดอ่ะเขาตีแบบตีไกลอ่ะเขาเป็นตีไกลนะทุกคนเพราะมันตีไกลมันก็เลยแบบอุ้ยหนาว
เนี่ยมันตายใช่มันตายตั้งแต่ไรเดนนะในฮิดะเราอะไม่ขี้ให้ผมไหมแค่นี้นะอีซี่มันตายตั้งแต่38แล้วก็เอาไรเดนทับแล้วว่ามันจะไปรอดได้ยังไงวะใช่ฉันชอบตรงที่ละมุดตีไก่เพราะว่าถ้ามันตอนแรกคิดว่าถ้ามันมาแบบเนี้ยฉันจะไม่โกรธเพราะว่าเราเข็ดกันการควบคุมใครขอคุณเจมไหนอะเจมที่เล่นเกมกับฉันหรือเปล่าคุณเจมที่มาดูไลฟ์หรือเปล่าจ๊ะ เดี๋ยวจะไปเล่นกิจกรรมด้วยค่ะยังไม่ได้เล่นเลยค่ะขอนึงนะขอเนี่ยมันตายตั้งแต่อันนี้แล้วเนี่ย20,000การกี้ของมันคือ20,000ดูดินายฮินาเมื่อกี้คือ27,000อะฮัลโหลไม่ได้มุ้ยยังไม่ได้เล่นเลยค่ะลูกบาศก์ยากไหมอะเนี่ยตั้งใจจะมาเล่นลูกบาศก์ถ่ายรูปก็ยังไม่ได้ทำ ยังไม่ทำเลยค่ะเฮ้ยมันไม่เล็งอ่ะทันไหมทันแล้วก็เราเอาน้องมาโชคละมูดใช้ไลน์อัพอ่ะถ้าไม่เอาแบบยากสุดก็ง่ายมากนะคะจริงเหรอเดี๋ยวเราลองเล่นดูละกันเพราะว่าฉันยังไม่ได้เล่นเลยค่ะเควกก็ยังไม่ทำอุ้ยกระตุกเหรอเฮ้ยกระตุกไม่อะกระตุกปะคะแต่ว่าแอบกระตุกอะเราสัตว์รถปิดเลยนะมาทะเลทรายทีไรกระตุกทุกทีเลยอยู่ไหนอะอยู่ไหนวะอยู่ไหนยาดีนั้นหายากข้างบนเหรอแล้วคืออัวก็กระโดดลงมาแล้วอะห่วยดุนไก่แล้วก็เห็ดคอเล่ไม่นะใช่เห็ดคอเล่จริงเบอร์โอ้กระตุกไลฟ์ดูกระตุกมากทุกคนเดี๋ยวจะรีบออกจากเมืองนี้จะเย็นนะทุกคนแล้วฟาลูเซนน่ะเดี๋ยวฉันต้องดูฟาลูเซนฉันจะได้ฟาลูเซนมันให้เราไปเอายาเหรอได้เลยเห็ดคอเล่คือเก็บเหนื่อยมากเป็นเห็ดที่เก็บยากที่สุดในเกมแล้วมั้งอ้าวเฮ้ย what the ทุกคนอีหยังวะ哇好耀眼เดี๋ยวจะหิวเฉยสวัสดีค่ะคุณกิ่งนี่ต้อนรับนะคะจ
จะเห็นเฉยเอ้ยเห็นแล้วจะกล่องเอาว่ะใครยังไม่ได้เก็บอันนั้นก็เก็บตามได้เลยนะแล้วก็กลับไปที่เอาว่ะงูไม่ฉกหรอวันนี้ไม่คือเอาจริงๆคือสายยังไม่ได้สำรวจด้วยนะไม่ได้ฟังเลยเมื่อกี้มันบอกกดไปปุ๊บมาแล้วกันก็ไม่ถูกสิเพราะว่าไม่ได้อ่านไงยังไม่ได้เล่นเลยจ้าเนี่ยสายยังไม่ทำอะไรเลยเหตุเสร็จแล้วล้างกระดานไปหมดแล้วเราต้องทำเควสอะไรปะเราต้องทำอะไรด้วยหรอทำไมมันมีเป็นขั้นน่ะคือเราต้องเล่นกี่รอบอะอีหยังวะมีมอสเวย์ด้วยหรอเราไม่ได้ใช้กล้ามสู้หรอทุกคนมันจะมีแบบเล่นครบทุกด่านกับเล่นด่านบอสนะครับกล้ามเลยครับกล้ามอ้อหรอเพลงเพิ่มอ๋อกล้ามเนาะแต่รู้สึกเหมือนเสียงลูกมารอหน้าห้องโอ้โห天动万象ใช้ทำไมกล้ามรู้จักเขียนเฟยผมน้อยไปซะแล้วมาอะไรมาปุ้มแต่ว่ามันจะมามีไปคณิกยุกยิกหรอฟื้นฟูค่าชีวิตเมือง拒收对去该总攻击了回杀吧ไม่ได้เอาท่านลงมา天理长驱无处遁逃ใช้ทำไมในเมื่อเราถึงเจ๊กล้ามล้วนๆเย่ไม่เคยอ่านเลยเอาจากมุมอุ้ยรุ่นไก่ว่ะกระโดดมาเร็วเหรียญช่วยแรงหรอคะน่าจะแรงเพราะมันเป็นท่ามันติดท่าน้ำแข็งด้วยค่ะ安如磐石，此
乃天道。 มาดิมามามันไม่ยากแบบต้องให้ปรับความยากเองใช่ถ้าปรับความยากเองอ่ะมันเหนื่อยกว่าค่ะ微光无射。好，有大家在身边。单书铁器。拒收并蓄。 เอาอะไรมาแรง 奥影看破。速速退下。 มาดิมา 安如磐。 อ๋อ 微光无射。 ต้องใช้คันโจมตีเหรออ๋อโอเคโอ้โหอันนี้ใช่ไหมที่บอกว่าโอเคโอเค焚烧吧。โอเคคือแบบนี้ใช่ไหมที่อ๋อไม่มีเมคานิกความยุ่งยากก็คือไอโล่ที่มันกันนี่เองอ๋อไอซีอีซี่เราต้องการไพโมเจมอ่ะอันนี้เราโนนี้ปะไม่มีรางวัลหรอโอ้โหสิ่งสำคัญของเราคือไพโมเจมนะถ้ามันไม่มีไพโมเจมก็ไม่ต้องใช้มันค่ะก็ไม่ต้องใช้มันนึกว่าแตกเยอะแต่มีความรู้สึกว่า一起努力吧。 ก็ต้องเอาบาบาร่าอีคุโยไปอันจริงๆมันแจกน้อยกว่าที่คิดใช่กิจกรรมบนเว็บมีกิจกรรมบนเว็บด้วยเหรอมีด้วยเหรอ无处遁逃。固若金汤。点数如何？变现如何ปริวปริวปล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 ิว奥影看破。压能。安如 โอ้ 磐 โห 石。 กระโดดกันใหญ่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  中场是。อีซี่โอเคเดี๋ยวจบไลน์แล้วถาไปทำแต่ยังไม่ทำเลยค่ะ 拒收并蓄。天 โอ้ไม่ได้เอาลมมา ไม่เป็นไร 丝线。打起精神来哟！微光无射。灵力。断绝。โอ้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 อีซี่มาก安如。压能。点数如何？反光。意识永恒。此乃天道。ไอเฟมหลบไอเฟมหลบ
ถูปั๊มล่าถู芭芭拉出呀，走。 เงาบาลาเชียงยาบาลาน่ารักเป็นตัวละครน่ารักมากมีจำนวนชั้นในการวาง固若金汤。 โอ้ยเจ็บ 我会保护大家。拒收并蓄。收。嘿嘿。忠诚。ไม่ฉันจะใช้กล้าม 芭芭 ถู 拉 ก 出呀。暴雨看破。烟藤。打起精神来哟！嘿。哦呵。安如磐。 เดี๋ยวนะแมคานิกมันคืออะไรนะแบบนี้ปะ 微光无射。เมคานิกเวอร์วางอลังการได้เลยโอ้มันโตเร็วมากโตเร็วที่ว่านี่คือมันแตกเร็วมากๆนะแจกโอเคใกล้เที่ยงแล้วอย่าลืมหาอะไรกินด้วยนะโอเคครับอ๋อติรีให้ทุกห้องอ๋อโอ้เมื่อกี้สาอ่านไม่เคลียร์โอเคอีซี่มันเปิดหมดแล้วหรือยังอะโอเคนี่ยังไม่เปิดแต่นึกว่ามันเปิดแล้วนิดเดียวเองอะเอาฮีโร่วิทก่อนก็ได้หมดแหละมันก็เปิดหมดแล้วอีซี่อ๋อจะได้ไม่ต้องเพจโอเคเลยโอเควันนี้ก็ชั่วโมงกับ20แล้วสามารถเราก็ได้ข้อสรุปแล้วว่าเราจะกดละมุดนะคะเพราะว่าละมุดมีเมคานิกที่น่าเล่นแล้วมากับฟันลูเซนแต่คิดว่าจะเอาน้องมาเล่นด้วยแล้วก็แต่จะคือประเด็นคืออยากได้น้องผู้หญิงมากกว่านะถ่ายรูปต่อไหมเดี๋ยวพักแล้วค่ะเดี๋ยวเราลงไปพักก็จะถ่ายต่อแต่ว่าเดี๋ยวขอไปพักก่อนค่ะไม่ไหวแล้วชั่วโมง20แล้วมันถ่ายรู้สึกเหนื่อยมากเลยหมายถึงแบบร่างกายมันเพลียๆแล้วจะไปพักสักแวบหนึ่งแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานั่งพูดคุยกันในเช้านี้มากๆเลยนะคะอย่าลืมทานข้าวกันด้วยนะเที่ยงแล้ววันนี้วันหยุดพักผ่อนก็พักผ่อนให้เต็มที่นะคะทุกคนขอบคุณมากๆเลยขอบคุณสำหรับตัวเด็ดวันนี้ด้วยนะคะจากคุณยาตันนะคะฝันดีทุกคนโอ้ฝันดีได้ไหมฝันดีได้ฝันดีนะคะทุกคนดิบดาวสวัสดีคุณมิเชลด้วยนะคะไว้เจอกันนะคะไปแล้วครับผมขอบคุณที่มารับชมกันนะอย่าลืมเติมโค้ดกันด้วยนะคะ